Guys, katong dugdug. Hala guys, gabran out. Flashlight ah. Guys. Babot sa mga guys ha. Pwede na balik. Mana ang burn out. Kaya na burn out. Kanina. Gabran out ba ganina ko yan? Guys, kaona pag yun balik guys. Malakaw na guys! Guys, diba kailangan na mag-cat o barog yun? Nako'y trick. Barog. Ano ba? Dali. Dali. Lagi yun. Berahol ka, taga ka. Ulol! Mama! Ay! Gano'n! Ano? Guys, gadugdug guys. Please ko be. Balik. Uy! Ayaw ba? Ba't lagi na? Sige, tudlo niya na limi. Ikaw rin na. Gara kang tudlo niya na rin. Di sa ko maging anak, ti. Gara kong kada. Di sa ko maging anak. That's bad. Ah! Uno! Yay! Papilon ni. Sa yung kamot. That's super bad. What do you say? Kato di mo balikon ha? Laki-laki. Ug mana Face the wall. kuan Face the wall. part 5.